Ой дарида, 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 ой дарида. Фӏэхъус гуапэ фызох сызыхэзых псомикӏи. Зауэр зэриухрэ илъэсищэрэ щэныкъуэм нэблэгъащ. Абы лъандэрэ вагъуэкӏэ мазэм, майм и тӏощӏрэ зым дэ ди лъэпкъым ирегъэкӏуэкӏ щыгъуэ махуэ, а зауэм лажьэ зимыӏэу зи хэкум щхьэкӏэ хэкӏуэда псом папщӏэ. Абы ипкъ иткӏэ дэри Къэбэрдейми Адыгейми я къалащхьэхэм ӏуэху гуэрхэр абы щедгъэкӏуэкӏыну яужь дихьауэ долэжьри, къысхуэвгъэгъунщ, сэ мы махуэм ирихьэлӏэу сынэкӏуэфынукъым, ауэ Истамбыл Таксим щекӏуэкӏыну зэӏущӏэм дэри ди гуапэу дыхэтынут, ӏуэху къэфӏэтхэри псори вдыдоӏыгъ. Ой дарида, ой дарида, ой.